la verdadera cabra, manito. Tú estás loco, tú no metes cabra. Tú no metes cabra, Saraban, bicho. Pero me gusta, Demon Time. Pow, pow. How do you even turn this on? Hold on. Wow. I can't even see you. Yeah, you can. I actually can't. Try to click the screen. I don't know. I can't see you. ¿Por qué tú no quieres estar conmigo? Rudy, you know why. ¿Por qué? But you know why. But I'm glad you're having fun. ¿Qué fun? ¿Qué fun? I like watching you. No, pero yo tú te encojonas porque yo estoy haciendo contenido con amigas. Son amigas. Yo no hablo con esas mujeres. I know, but you see, as a friend, I'm not mad watching you do it. It's different seeing it as your girlfriend. Voy ahora, chat, que como amiga ella no te encojona, pero como novia ella se encojona. Like, eso no hace sentido. It's not the same thing. ¿Cómo que no es lo mismo? Es lo mismo. Okay, keep it no, pero tú sabes que, like, yo estoy trabajando ese contenido que yo le estoy dando a los I tigres. know this job. I'm not mad at you for it. Entonces, you know, and I support you, but. Okay, pero es que yo quiero estar contigo. It doesn't work like that. It doesn't work like that. ¿Y qué tú quieres que yo haga? Que no hable que yo no puedo hablar nunca con una mujer en stream o con una amiga. No, I never said that, Rudy. I just said you don't have to say stupid, make stupid comments, and no, tú te encojonaste porque yo la agregué a ella. What? Tú te encojonaste porque yo agregué a la muchacha ayer, antes de ayer. You have to translate. What do you mean? What do you mean? I don't understand. Que you got mad because I added a girl on the thing. Hold on, give me a second. I'm gonna call you somebody. Look, hold on. Dame un minuto. Who are you calling? No, just stay there. Dame un solo minuto. You better not. Wait, what are you doing? I'm not gonna call Domilol. I'm not gonna call Domilol. Why'd you know who I was thinking? Because you think que tú piensas que Domilol. Diablo, por favor, cógeme el teléfono, por favor, cógeme el teléfono. Por favor, cógeme el teléfono, por favor, cógeme el teléfono, por favor, cógeme el teléfono, por favor, cógeme el teléfono. Por favor, cógeme el teléfono, por favor, cógeme el teléfono. No me lo está cogiendo. Por favor, cógeme el teléfono, por favor, cógeme el teléfono, por favor, cógeme el teléfono. Por favor, cógeme el teléfono, por favor. Please, please, please. Who is calling? Please. Hey, necesito. No, ahora mismo. La persona que yo viene. Esta persona me va a dar el mejor consejo porque esta persona sabe lo que se siente. ¿Tú me entiendes? You talking to me? Sí. Espérate, viene. Hey, Rudy, bro, ¿cuánto tiempo, loco? Juni, let me see your face. Diablo, bro, tengo mucho que no te veía. Loco, yo sé que tú tienes... Tú estás en una relación, bro. Y yo sé que... El problema es que yo estoy igual que tú, bro. La novia no sabe español.
Ya eres novia mía, ya rompimos, ¿tú me entiendes? Ah, gracias a Dios, yo iba a empezar a decir piles habladoría de que gracias por prestarme el dinero, que cuando vamos a ya, que tu No, vehículo. ella lo entiende un ching. Ella lo que no Pero lo en- habla. Más fácil engañar a las mujeres, bro. Si en español nosotros engañamos a las mujeres, imagínate en inglés. Yo siempre he dicho eso, tranquilo, llévate de mí. Loco, mira el problema de ella, mira el problema, mira cuál... Mala, Rudy. ¿Qué? Ya se le ve que es malondra. Ella es un ching mala. Ella se le ve que es mala. Tiene la cara así como de anime, como de Goku. Ey, tú eres racista. Tiene la cara como así, como de Goku. Mira. No, te ríes de la novia mía, tú, de la ex mía, imbécil. Porque yo lo que te estoy diciendo, que coronaste feo. Sí, una chinita que me gusta, filipina. Oye, what you... What happened? Huh? Oh, hey, Junikka, this is Mike, and Mike, this is Junikka. Hi. Junikka. Junikka. Yonaguni. Mira, where you from? Junikka. It's like nationality? Yeah. I'm Philippine. Oh, so you're not interested in learning Spanish at all? I am. I've always asked him to teach me. Yo He te- never wanted. Yo sí te quiero enseñar, yo sí que le quiero enseñar. Bro, mira cuál es el problema, mira cuál es el problema. Tú sabes que yo soy igual que tú, ya yo soy un creador de contenido. Siguiendo Tú tu no paso. puedes ser huevero si tienes una pareja, como te vas a poner a hacer contenido con otras mujeres, claro que te van a votar. At least it's being transparent with you. That's what Sí, matters. y el bobo es que, ok, yo la respeto, que no puedo seguir hablar como yo hablaba antes con las mujeres. Pero Ujú. ella se molesta si yo hablo con cualquier mujer, y ese es el problema, bro. Ok. ¿Tú le tienes el problema? Porque cuando yo estuve con ella, yo nunca volví a hablar con mujeres como yo hablaba con mujeres antes. Digo, ¿qué es lo que es, mami chula? Te voy a dar soki, te voy a meter, te voy a hacer la licuadora. Y como, ¿qué es la licuadora? Ya. Eso, tú puedes decirte lo que tú quieras. No, pero yo no digo eso porque yo la respeto. Yo digo que la licuadora, que le voy a meter bien bola y las dos bolas. Yo no digo nada de esa vaina rara ya. Bro, pero que ella no entiende lo que es eso. Tú puedes decir lo que tú Que quieras. ella sí entiende español. Ese es el problema, estúpido. Ella ve el stream mío y ella entiende español. Pero lo que pasa es que ella no sabe hablarlo bien. ¿Tú entiendes español, Yonaguni? Just a little bit, but hold on. Would your girlfriend be okay with you making content like that? Oh, you know I have a girlfriend. Yeah, I'll be watching Yeah, you. yo le dije. Llama a Morgan. Let me see Morgan. Bring her over here because I really. Yeah, que Morgan speak English. Oh, La gringa habla inglés. I'm gonna show you the girl that I've been talking about all these days. Oh, She just, no, mira, a Morgan yo le hablé de ti. A Morgan yo le hablé de ella. babe, she just woke up. She's kind of messed up. Babe, that's the girl that Morgan, ¿tú te recuerdas cuando yo te hablé de la chinita? You Hey, see? What did he say? He loves you and he misses you every day. Yeah. But Que te extraño y te amo. you see the content that he makes, would you be okay with your boyfriend making content like that? No, honest to God, like as a girlfriend, like you would be Cha. okay with, like he be fresh, and you know Cha. that. Like it's not, I'm not crazy Mo- in the head. Morgan, mira. Tú sabes. No, Morgan, mira. Morgan, mira. Mira el problema, Morgan. Te voy a explicar más, mira el problema. Cuando yo estuve, antes de estar con ella, tú sabes que yo hablaba con muchas mujeres y yo le entiendo eso. Mi pasado me perjudicó, pero cuando yo volví con ella, ¿Qué fue lo que te hizo tu pasado? Pause. ¿Qué fue lo que te hizo? me perjudicó. Ok. Yeah. Entonces, cuando yo volví con ella, yo no volví a hablar con mujeres como antes. El chat está claro. Yo no volví a hablar con mujeres como antes, pero sí he metido mujeres para hablar como amigo, como presentarse al otro amigo, y ella le molesta eso, bro. Yo le voy a explicar una cosa a ella. Ujú. Al principio de la relación, lo digo en español o en inglés. En español, English. en español. English. Al principio de una relación, siempre va a haber cuernos. Morgan me pegaba pila de cuernos, yo le pegaba pila de cuernos al principio. Pero después, con el tiempo, ustedes van a dejarse de pegar cuernos al paso. Todavía hasta el día de hoy que Morgan y yo nos pegamos cuernos de vez en cuando, por eso es parte de una relación. Entonces, I'm not following. You have to translate. okay, listen. At the beginning of our relationship, it's hard because you feel like you own them. But throughout the relationship,
you guys get to feel comfortable around each other, and you will gain his loyalty. I mean, you already got his loyalty. You're the love of his. I'm not lying. I'm not exaggerating to you. He talks about you all day, every day. He's obsessed with you. Yo hablo de ti mucho, así me mito, es verdad. You know what? You're on this stream right now. He told me the other day, he was like, bro, I don't know about streaming with her because I'm afraid that some other guy is gonna flirt with her and then she's gonna fold. But you know what? He's doing it. Yeah. He sees you as his trophy. Is that you say, baby? But Te veo como un trofeo. that's what's so funny. But isn't that so funny? That's what he's scared of. But that's what he's doing, and I'm supposed to just sit around and be. Yo no hablo con mujeres. Mike, yo no hablo con mujeres así. Yo como amigo, yo lo admito. Como amigo, yo hablo con mujeres como amigo. But all his friends just happen to be girls. ¿Y qué es lo que dice? Like, it's just. ¿Qué es lo que? ¿Y qué es lo que dice Jackie Chan con esos malditos? ¿Te va a pasar, maldito frente coconete? No le falta de respeto, estúpido. ¿Estamos leyendo bien? ¿Estamos leyendo bien, estúpido? ¿Me pasa cona? Jackie Chan, oye lo que te voy a decir. It takes time, but he's really upset. Que no, dímele Junikka, dímele el amor de Rudy, el amor de Rey, la reina. No, ella- Correct. Te doy una trampa, virtualmente te doy una trompa. No, en Morgan, verdad, ella es muy bonita. Ella se ve bien. Ustedes hacen bonita pareja. You guys look great together. And he's madly in love with you. Correct. oficial de ti, But at the same time, you gotta remember, he's a content creator. el creador de contenido. So he's gonna entertain. Women to content, like that's. Really Pero es que, Morgan, let me talk to Morgan, porque Mike, tú estás hablando, Morgan, listen, Morgan, I don't talk to, yo no le hablo a mujeres ya como antes, yo solo la entro a mujeres a hablar, a presentársela a otro amigo, o hablar como amigo, o jugar el juego como amigo, pero yo no enamoro, sí, yo no enamoro mujer. Morgan, tú no puedes decir que tú eres una creadora de contenido, tú no te cojonas si Mike hizo contenido con una mujer en Puerto Rico de que cambian pareja. Yes. I got like used to it because I know it's not real. Viste, que no es verdad, es contenido, no es real. You see, Morgan sabe. It's content creation. But at the end of the day, we love As each long other. as you know it's not. It's not real. No es real. They're not even together. They're talking through the screen. So why are you tripping for? No, but sometimes with Rudy, it's hard to, with the boundary or the line, it's hard to differentiate when it's crossed. You A little. since you love him, do you love him? Be honest. Tú me amas. I do. I wouldn't be wasting my time, honest But to God. you love him, you really like him. You need to understand that that's what he does for No, a but living. that's first too. I'm like, why are you doing that? And he's like, listen, it's for the content. Like it's not real. Oye, entonces, pues, yo con un tipo para un video una vez y yo grabé. Que Morgan se acostó con un tipo. Sí, fue el tote, ve esta mejilla. Diablo, no se puede hacer el screen share aquí. Pues yo Sí, enseñándote tú puedes. Mira, ella se acostó con este tipo ahí. El video cogió 1 millón de views, casi 2 millones. Mira, look, she laid in bed with this man and he looks so good. You're not showing the beginning. Él lo compró. El carro que tú tienes, él lo compró. Todo el dinero que yo te doy. Mira, look, and I wasn't tripping. He's grabbing her right here. Look, you see that? And I mean, look, mira la cara de este tigre, mira la cara. Mira la cara. O sea, mira a este tipo. Oye, míralo aquí. Mira a este tipo. Me preguntaste qué quería comer. Bro, that guy looks amazing. ¡Ey, Bro, yo! ese tipo está delicioso. ¡Ey! Yo, tú eres gay. Yo no me puse celoso, loco. Yo no me puse. I didn't get jealous. ¿Tú sabes por qué? Because if you talk about it before, though, it's different. Like, It's content. Yes, baby, es contenido. Tú tienes que entender que eso es contenido. Eso nada es real. Yo te mando con una mujer que yo nunca voy a conocer en mi vida, en la vida real. as long as you talk about it before. Pero una pregunta, eso de ustedes ser novio, ustedes se han visto en persona, Rudy. ¿Por qué tú siempre te buscas mujeres de lejos? Real. Claro que yo la he visto en persona. Ella fue mi primera amor en high school. Yo te lo dije. Oh, sí. Sí, es verdad. Ella es muy bonita, Dios te la bendiga. He showed me videos of
Sí, yo te decía video. Like the past. Y ya tú, Oh, high school? Oh my. Sí. ya ustedes, ¿Qué? ya ustedes, Sí, jugamos pelota, jugamos béisbol. ¿Cuál pelota? Yo jugaba béisbol, sí, en high school. Ah. Yo jugaba béisbol en high school. Te pregunto, have you guys ever done anything more than a kiss? Be honest. Me and Rudy? Claro, estúpido, teníamos 3 años juntos. Of course. No, don't cover him. Don't cover for him. Tell me the truth, please. I mean, please. No, of course. I mean, Yeah? yes. Like Why? hands? Huh? What's more than a kiss? Like hold hands? Oh. Did you guys Stop. be honest? Be honest. Be honest. De verdad. Shut up. What? Did you? Ustedes, dime la verdad, dime la verdad. Ustedes ya. Please, Ella please. sabe. Ella dijo, "Dia". ¿Por qué tú crees que ella fue? Oh, don't talk. Is it a yes or no? You could just say yeah or no. Yes, but this is an Yes, yes. obstacle. Oh. It's time to go. Bye. No, no, no. No. No, no. Diablo. Diablo, loco. Tú siempre dañas todo, estúpido. ¿Para qué yo te llamo a ti, imbécil? Yo no me aguanté porque yo quería saber si tú le diste o no, loco. ¿Y para qué tú le sabes eso? Loco, porque yo no creo que tú has cingado en tu vida. Yo quería confirmarlo. Ella no le gusta. Ella es como seria. Ella es seria, loco. Sí, pero en la cama es una mala. LB. Ew, bye. Diablo, mal, lo dañaste. Ahora, espérate. ¿Tú sabes quién no te parece? ¿A quién? A Toño Rosario, ligado con Yaisel la melodía. Dominicano soy. Voy.